Tere, mina olen Andres ja elan Hollandis. Treenin siin oma hobustega. Hollandis olen olnud, või noh, Belgias olin alguses, aga kokku väljamaal 2 aastat. See mõte sai alguse, et siia tulla siis, kui mul kaks hobust, kes on 7-aastased, kui need olid 4-5-aastased. Sest et oli näha, et on kaks väga head hobust ja siin on lihtsalt palju rohkem võimalusi ja paremaid võimalusi noori hobuseid sporti viia ja arendada neid heal moel. Meie igapäeva toimetusi saab jälgida näiteks Instagramis lehel Azul Horses Z-iga. Mõte sellel nimel oli tegelikult juba hästi ammu, see tähendab hispaania keeles sinine ja tiimi ei kuulu ainult mina loomulikult. Suurepärane elukaaslane Inger, kelle on hästi töökas. Ta on iga päev enne 8 tallis ja toimetab ja teeb ja sätib neid valmis. Ja põhimõtteliselt mina tulen ja ma saan ainult ratsutada. Ja mitte sellepärast, et ma oleks tohutult laisk, vaid sellepärast, et ma üldiselt ei või hobuseid katsuda, kui neid pannakse valmis, sest et lihtsalt tahab seda väga ise teha. Hetkel on mul siin 3 hobust tallis. Oleksid te 2 päeva varem tund, oleksin saanud üle öelda 5. Et kuna ma kellegi jaoks üldiselt ei tööta ega midagi, siis kogu aeg ongi palju hobuseid vahetub ja erinevaid hobuseid lähevad müügiks. Endal on mul 2 7-aastast, keda siis praegu hoiame ja sporti teha ja siis kõik, mis on kõrval, on lihtsalt, et oleks midagi teha ja midagi, mis annaks natuke finantsi, mille eest neid teha. See on Verdinus, ta on meie 7-aastane takk, Verdi Padinus. Ei ole kõigi metsik ja paljud inimesed võivad Eestis teda mäletada sellest ajast, kui ta oli 3-4-aastane, millal ta võitis Eesti noorte sporthobuste ülevaatuse. Mulle meeldib selle talli tingimuste juures just see, et meil on hästi suur plats ja siin on iga teisipäev on siin meil treeningvõistlus ja iga teine laupäev on tavaline võistlus. Ja üldse siin 50 km raadiuses leiad alati kas või 3 korda nädalas koha, kui võistlema minna hobustega ja see on minu arust kõige suurem erinevus Eestiga. Kuna ma olen Pärnust ka Eestis, siis alla 1,5 tundi ei olnud kunagi võistlustele sõita, et vähemalt siis, kui mina seal olen. Et siin on hästi palju lihtsam, et see ei ole terve päeva ettevõtmine. Tihti peale jõuad kõik hobused kodus ära teha ja siis lähed ikkalt kuskil võistlustel või oled juba võistlustel näiteks 10 hommikul tagasi. Suur erinevus Eestiga, mis mulle on hästi tähtis, on siin, et veterinaarmeditsiin on hästi hea ja see oli ka üks suur tõlke põhjus, miks see Eestist võib-olla ära tulla, sest et juhtus õnnetus hobusega ja oli näha, et Eestis saab isaada sellega, on üsna keeruline. Et siin õnneks on professionaalseid arste on nii palju ja maailmatasemel kliinikuid, et see on minu jaoks hästi tähtis. Meil Tallis on hästi hea õhkkond, on palju hobuseid, aga on üpris vähe ratsutajaid, et keegi ei jää kellelegi väga ette. Olen mina, Renek Rosenberg treenib siin Tallis ja siis Hikari Yoshizawa Jaapanist, kes püüdleb ka olümpiamängudele järgmine aasta. Ja siis meie treener Marcel. Kui otsida siia tööd või treenimiseks mingit talli, siis siin on palju eestlasi, kes kindlasti saavad aidata. Mind isiklikult siin on Mart Sander Aarma hästi palju aidanud kõigega. Ja ta elab siin lähedal ka. Üldse siin on väga palju eestlasi ja selles mõttes on hästi tore, et tihti peale käime koos söömas ja niimoodi ja ei ole nii, et eesti keelt kuuled ainult telefonis. Eestlasi on siin ikka tegelikult väikse ala peale väga palju koorma. Noorel inimesele, kes tahab tulla siia hobustega tööle, abiliseks või ratsutama või midagi annest tegema, soovitan võtta kindlasti ka hea tuju ja hästi suur töötahe.